Nyob zoo ib tsoom kwv tij phooj ywg Hmoob tsuas, txhua leej txhua tus, zoo siab hnub no ntuj los kuj los los nag thiab tab sis lub sij hawm no ntuj kuj tshav na. Kuv coj peb mus xyuas peb pab nyuj os. Hnub no kuv mus saib nyuj na. Pab nyuj nyob no na. Ub, tus phawj laug na, tus no yog phawj laug li. Los tod rov qab mus sab tod. Kuv pab nyuj los kuj tsis coob thiab, ob peb tug xwb os. Xyov kuv twb tsis nco thiab tsawg tus li. Kuv muab suav rau nej sawv daws tau saib sob. Tsawg tus, ib tug, ob tug, peb tug, plaub tug, tsib tug, rau tug, xya tug, yim tug, cuaj tug, 10 tug, 11 tug, 12 tug, 13 tug, 14 tug, 15 tug, 16 tug, 16 tus na. Kuv pab phawj nyuj mas coob kawg li os. No, tus no yog phawj laug na. Tus no yog phawj laug thiab tus no yog phawj thiab tus no, ob tug no chiv ntug caj dab lawm os. Ho tus no yog kav phawj, ob tug no kav phawj chiv chiv tuaj kub xwb na. Ub, tshuav twb tus phawj laug tseem nyob tom no thiab. Tus no thiab na, tus no kuj yog phawj laug thiab os. No seb ib tug niam, tus niam nyob no na. Ho tus no yog nyuam phawj thiab, nyuam phawj li ntau xwb. Ub, mob tuaj tom ko los sab. Ua cas ib pab pom ob tug niam li xwb ne? Ub, yog ob tug niam nkaus xwb, pab puav leej yog phawj tag nrho xwb. Nej saib na, kuv tso kuv ob tug phawj twv nraum cuam, tso ob tug phawj laug ntug ntug caj dab rau ua ntej na. Saib ob tug tuaj sab tim tuaj, tus tuaj sab tim no tuaj na. Ob tug sib nraum hauv lub qhov no na. Nej tsis paub cov no mas nrau mas muaj ceem kawg li na, saib os. Muaj zog kawg nej puas hnov? Tas ua ni av ni tsaws poog li, nrov qis qis li xwb. Tsa pem toj. Ub, tus sab tod swb lawm, tsis tau swb thiab, tsis tau swb thiab tab sis nws ho mag laub tais tuaj lawm xwb. Nws tu siab zog xwb. Ces koj tuaj hauv qab ua ntej, tus no tuaj saum toj me ntsis sob. Muaj ceem kawg na. Tiag tiag li, ub, kwv hlo tus no tawm plaws sab tod. Tsawg twg puas tau koj? Ub, nrau tag tib tawm los los siab tsis los, rov qab kaj los mus ho nrau thiab. Ub, tus tom no tawm plaws thiab tab siab tsis los los kuj nrau tiag li na. Tab sis nws tawm tuaj lawm nws tsis muaj chaw nta lawm na, muab tsis tau zog. Ub, muaj zog tiag tiag li, laub ua kua ni nrov qis qis li xwb. Ua kua ni kua tsa tshoom ntuj hlo lawm na. Ub, muaj zog tiag tiag li tus no. Ub, tsis leeg swb los thiab nrau tiag thiab xwb. Tus niam los txog tus niam tias, Ub, cas neb sib ntaus xwb? Peb yog ib cov kwv tij koom niam txiv xya tawm los es cas neb sib ntaus li no? Tau ntaus li no es tsis tsheej neeg os. Tus no swb, tus no khiav, tus pem no swb na, khiav tshuav tus no heev xwb. Tus no zov lub qhov rooj loog na. Ces tso tus phawj hluas zog los thiab tus no nrau ib tsuam saib xws li cas. Tiag, siv zog, hib vom tsis li tsis li, hib vom kam thiab kam thiab. Ua tus phawj hluas hluas tiag muaj zog ntsis, tsiaj tus phawj hluas ntxeev hlo sab saum toj, ua nws tsa taw hlo qhov quav hlo tab sis nws siab tsis los li thiab, nws tsis leeg swb li thiab, nws tias, Ua cas nej cov hluas yuav ceev cuag li? Nws tau los hauv qab nws muaj zog nws kwv tiag tus phawj hluas, tseev tiag hlo tsa taw hlo thiab lauj. Ub, tus nyuam kav phawj no yuav los txog swb tib xav nrau cuam heev lawm. Ces kuv nrhiav ib tug phawj hluas zog los thiab koj nrau ib cuam sob, cas ua yuav los txog tom ko xwb tib yuav nrau tib ho kub cuag ko thiab. Yog, tus no los thiab na, neb mas phim nkaus nrau ntag tiag na. Ub, tus tod tau hauv qab zog lawm, tus tod laub tus tuam toj no tsa taw hlo, cia li leeg kiag swb lawm xwb ntag. Ib tsoom kwv tij phooj ywg sawv daws na, nej puas paub cov no hu ua kab dab tsi no, thiab nyob ntawm nej zog puas muaj na? Ntawm peb zog no ces lub caij no sam sim muaj tab sis xyov li tiag, thaum ntxov ces ya tuaj tawm tawm lub sij hawm tawm tuaj ya ces yoo kawg na, tab sis nim no ces tsawg tsawg me li xwb, pom qee tug li xwb. Nag ya ya na, nag tshav ntuj zoo zoo na ya tuaj kuv muab tau ob peb tug no xwb. Lub caij sij hawm tuaj ntau ntau yoos li mas tau tej niag qab thaud na. Cov no nej hu tej, ob peb lub teb chaws nej hu li cas no? Ntawm peb no ces peb hu ua kab pib nyoog no na. Nyob hauv tej hauv paus tsiv zib os, noj cag xwb. Cov no thaum nws tsis tau plhis na, nws yog kab qaig na. Nws yog cov kab qaig dawb dawb taub liab liab nyob tej av noj av na, tab sis nws plhis tau tawm los ces nws zoo li no, nws ya los txog ntawm tej cov tsob tsiv zib na, cov tsiv zib yog yam no na. Cov nplooj sab no kev xuas no na, nws ntsauv hauv paus na, nws noj cag cov cag na. Rau cuam muaj tseeb kawg li. Cov no ces thaum hluas ib txhia me tub hluas ces yeej ua si tej no nkaus xwb, thiab tso me kab tsoj tom cuam, kab tsi ziag tom cuam no ces phaw twm no. Kab tsoj no ces peb hu ua txiv neej no na. Saib tso tus hluas zog thiab tus laug zog no sob. Tus laug zog no nws ho laug zog tab sis tus hluas hluas zog sim tej seb sim li cas. Ub, siv zog na kom tiag, siv zog muaj tseeb kawg li tiag. Ub, tsis tsim laug tiag tsis tsim tsob hluas li. Peev mas tej tsav qhov quav hlo tawm plawg xwb tiag. Hluas hluas tiag, luag muaj zog dua tiag na. Ub, koj hluas koj ci hauv pliaj ci npuaj xwb tab sam sim ntug caj dab ntag. Cov no yog cov phaw laug no tias cov caj dab twb yuav sum, caj dab yuav sum tiag ntsau tsis yeej cov nyuam phaw hlo lawm tiag. Cov nyuam phaw laub xwb ua kuas nws ntxeev tiaj hlo xwb ntag. Ub, ntso qis qawv kub yuav los tiag su lauj. Ub, muaj ceem kawg tiag tiag, nej puas hnov ntsoov li? Ntso qis qawv li xwb. Ub, tus nyuam kav phaw no sab ntsau kawg thiab yuav mus ntsau tus phaw laug pawg deev thiab no. Ub, phaw laug kav tswm sam sim muaj zog kawg na, tsiaj tug nyuam kav phaw qhov quav tsa hlo ntag na, kwv los puag saum siab siab, nws sawv ntxeev tiaj hlo. Ub, laug mas laug xwb, muaj tswv yim thiab txawj nyom kawg li. Ua kuas tus kav hluas, phaw hluas ntxeev tiaj hlo na. Muaj peb tug phaw laug na. Ib tug yog tus no, ib tug yog tus hauv qhov no, ib tug tus tom no na. Peb tus no mas laug thiab loj yam yam na. Ho tus no yog tus hluas zog me ntsis, ho cov no cov nyuam kav phaw xwb. Ho tag nrho kuv pab twv ces muaj ob tug niam xwb na. Tus no thiab tus tom no na. Ub, yog lom zem kawg li lawm. Saib muaj twm coob li no ces lom zem kawg na. Rau kiag na. Ub, heev kawg li yom. Siv zog, siv zog, siv zog. Kam tiag, kam tiag, saib tus twg ntab kiag. Ub, tus phaw laug ntxeev hlo saum toj thiab lauj. Tus no laug zog na, tus no tej, nej saib, zoo li nej saib na, tej ntsob qaum teb no na nws twb o pob tag li, hauv ntsob sum tag na. Lom zem kawg li. Ub, muaj ceem kawg li, laub hlo ntxov ntsawv ua kuas tshaj tias pob kub tib tawg tag no, pob kub tib lo no. Saib ob tug phaw twm sib ntsaum kawg na. Tau tiag xwb tsis leeg xwb los na. Tus no kub dhos tsis tau zoo ntau, muab ua dhos zoo zoo nrov hlau os. Tsis zoo na, leej twg muaj zog ces leej twg heev xwb na. Ub, tus cau zog ntseev tiaj hlo. Heev tiag tiag li.